Tallinna linnavolikogu mõistis tänasel erakorralisel istungil üheselt hukka Vene Föderatsiooni sõjalise agressiooni Ukraina vastu ning avaldab toetust Ukraina rahvale. Pöördumist toetasid kõik linnavolikogus esindatud fraktsioonid. Peatame igasuguse tegevuse Venemaa ja Valgevene suunal. Seda kindlasti sellepärast, et me mõistame hukka agressori käitumise ja seda Tallinn ja seda on ka riik ja seda on terve Euroopa Liit ja ka teised riigid toetavad sellist suhtumist. Tallinna linnavolikogu tegi ka ühese avalduse seoses Venemaa agressiooniga. Tallinn lõpetab igasuguse koostöö ja ütleb üles koostöölepped Venemaa omavalitsustega. Tallinna linnavolikogu kutsub üles teisi pealinnu ja omavalitsusi mõistma hukka Vene Föderatsiooni agressiooni Ukraina vastu ning lõpetama kõik suhted Venemaa omavalitsuste ja riiklike institutsioonidega. Tallinna volikogu toetab oma avalduses Venemaa linnade osaluse peatamist rahvusvahelistes omavalitsusorganisatsioonides.